Now, this is W. Christian College, from where our beloved student, Seigolal Misao, has been studying for the last 2 years. He had just completed his 12th exam when we are in a full swing with full hope, and the miscreants have taken away his life short. And today, it's like we don't want to say. Tuni nu le pa le insung mite ho, college in ka ngailut nau, achaina pen vetsah dingin, hilai muna, campus muna, kana ngah uvin, aphat dungjuiyin, hiche college campus nei lut tauvin. Nalungdam sa hita jongle, achaina pen a, college campus nahin lut na, tuni achaina hi tan. Ngailutna sangpen kahin vetsah uvin, naloi napai, na class fellow hin, na senior student ho hin, achule, na jilkung ho na ngailut ho hin. Aban ban cha, ngailut vetsahna kanei diu hin. Lungset tah in, vangam a konin, nalhao lhan in veuvin lang. Hiche ka ngailut nau, achaina pa hi kisan in lang, kipah tah in, vangam nikho teng le, ikimu theina diuvin, lungmong in um jing in, ti hi, achaina pen a kahin sei hin tin. Now I call upon our principal, respected principal, and his wife, madam, kindly present our traditional cloth as a last gift to our beloved students. Now, please get ready, senior student, semester student. Now fourth semester, then that will be followed by his fellow student. A fellow student will present a traditional cloth as well as flower tribute. And then class 12. Wait, wait, wait. Finally, Brother Seigolal, justice. Until and unless justice is delivered, your student, your fellow students, your teachers, your college community is always stood by you. We will find solution one day. And until that, we will take up all possible necessary assistance towards your family and the related person who are seeking justice on your demise. Thank you so much. Chikah chu tan tin, tunia nu le pa te hon keiho kabol thei sunu chikah chu hin tin. Chomcha jongle phat nin pe diuvin, JAC hin, chule khosung mite hin, abonchauva chunga kipa thu kahin sei e. Hichan chu tan tin, keiho phat, kakipah e.